Emprezária no agrikultór Bobonaro konsidera programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu bele hasa'e produsaun foos iha área-laran. Daudaun ne'e, Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hetan apoiu husi governu, liuhusi Gabinete Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómikus, Ministru Turizmu no Ambiente, implementa programa apoiu ba empreza ki'ik no médiu hodi investe iha setór agríkola. Nune'e ligadu ho programa refere, emprezária no agrikultór iha munisípiu Bobonaro, postu administrativu Maliana konsidera programa foun ne'ebé CCI-TL implementa apoiu tebes sira atu investe iha área agríkola. Ha'u tinan ida-ne'e, ha'u sente hanesan priviléjiu ida, tanba ho apoiu husi CCI-TL ninia, téknika ne'ebé maka akompaña ami, depois ami sente katak, mezmu ke iha dezafiu barak kona-ba ida-ne'e, maibé ha'u sente kontente tanba tinan ne'e, ha'u sente haree ha'u-nia rezultadu natar ba tinan ida-ne'e, ha'u sente kapás, ho apoiu tékniku no mós ho adubus no pestisida ne'ebé mak husi CCI-TL ajuda fó dalan ba ami. Hanesan ita haree agora daudaun ke kotuk, ha'u garante katak iha kualidade ho kuantidade, kompara ho tinan kotuk-kotuk ne'ebé mak ami halo natar. Ha'u hanoin be kapás tebes programa ida husi CCI-TL, hamutuk ho ami agrikultór sira, ami fiar no hein katak servisu ida-ne'e labele para de'it iha tinan ida-ne'e, maibé sei kontinua no labele iha munisípiu Bobonaro de'it, mas tenke habelar ba mós munisípiu sira seluk ne'e para bele fó ninia, ita hakarak hasa'e duni produsaun hara iha ita-nia rai-laran. Liuhusi programa ida-ne'e, ha'u garante katak sei bele be hapara buat ida importasaun ka foos husi rai-liur ne'e, karik nia labele ho ninia volume ne'ebé maka agora daudaun iha, maibé sei husu ba CCI-TL para bele haboot liután ninia volume ne'e iha be rai, ita-nia rai Timor, ho nune'e para ita garante katak ita sei la'ós dehan hapara totál, mais ou menus, pelumenus hanesan ita redús ona importasaun husi rai-liur. Programa apoiu empreza ki'ik no médiu daudaun implementa ona iha munisípiu Lautém, Baucau, Viqueque, Manufahi, Bobonaro no RAEOA. Adérito Ximenes, Jacinta Lemos, GMN.